Ashok Debbarma pho. Nokbroni? Warung o pho. Tei masa tongo Delhi, abo khe confirm wngya kho. Haphano masa khe police bo sao, masa khe to naikha, masa khe tongo, tei masa tabuk kaham de. Tamrok pho. Bumung se maya, aboni khe bumung saya bo. Borok mangni ek. O ma, ma hinwi ang kabini ayang buino borok wngkha bono bo naiphikha. Abo swng ta swng tei bono kunu kunu saimaya ta bo tamo thwikha. Kunu bo saya khe bo ano. Boni bumung tamo? Sima Debbarma. Sima na? Boni babuni bumung khe? Jitendra. Bo paramo? Herma. Chini Charilam constituency o, ei Herma kami, Rongmala village committee. O jaga o hothat khe miya ang horni 8ta somoi khanakha, chini khoroksa bukhuk, ei Sima Debbarma, bo class 12 o pori tongo. Boni personal tam problem wngwi bo miya suicide khaikha hinwi khanakha. Boni pore ang miya OC no call khaimani, miya borok PM ni bagwi borok miya horo twlangkha, 8ta 9ta digi twlangkha borok postmortem ni bagwi. Tini already postmortem wngkha, wngwi tini twi phaikha. Mono tabuk, ei, tamni bagwi bo suicide khaikha, omo ainoto police tabuk investigation khai tongo. Jodi bono kunu threat rwnai tongkha ba kunu kisu jamela jodi tongkha hwnkhe abo police investigation bisingo abo je dusi bo arrest wngnai. Ar main kok khe suicide khaimani main boni reason tamo karon abo to khanamani boni nogo borok kwrwi hinwi khanao, miya horo bo sarigo bo saichung nokni borok kwrwi. Boni babu kho Jiten Debbarma tei boni ama tongo, o thwinai Simani buma bupha. Ar chwng Tipra Motha to tongkha hwnkhe chwng jekunu borok thwikha thangkha ba jekunu problem khe chwng agwi phai, karon bubagra always chwngno omono phwrwngo hai se kok. Hwnkhe ang tini nijino bo tongmali ang, as a block president hisabwi ang oro khachigwi phaikha. Borokno ja mansak ang chuba phaina, chubakha. Ar bwskango law ni theke arombo khainai, deputation rwnai jodi kunu borok jodi promanito wngkha, jodi thana gherao khainai, deputation rwnai jodi arrest khaina nangkha, hwnkhe abobo ang already borok ni logi tongo. Ar tai chwrai je borok thwima to thwi thangkha, karon borok to kebo permanent ya, borok achaikhe ma thwio. Tamni hwnmale jotono kaisa afsos wngo, khoroksa bwsano chwraini simi class 12 jora jodi pori rinai, a bwsa jodi kunu nukhungo thwikha hwnkhe je thwijaknai nukhungni borok se a dukhuno busio hai se kok. Khe chwngbo borokni ani bwsa hai kheno tini da Jitenni bwsa mane ani bwsano hai se kok. Ang ani bwsa hai kheno borok baksano ang dukhu prokash khaio hai se kok. Borok nukhungo ang tini borok nukhung pase ang tongnai, borok nukhungo jekunu problem wngwi o bepar twi tei oino bepar twibo ang borok nukhung pase tongo hinwi ang tini borok tini malaina phaikha. Borok kisa nadi. Malai nangnai. Ang bono yakaya. Mobile o bono. Bini dara tei sai kok sakang khe bwkhai mui mui tong maya kho.